Алаас оҕото барахсан айылҕаны кытары хайдах курдук ситимнээҕий кини. Төһө да оһох аһатарыгар уот иччитин аатын билбэт да буоллар, төһө да аан дойду тохтоло суох солуута суох информациянан өйүн аралдьыта сырыттар, алаас оҕото бэйэтинэн сылдьар, сүрэҕинэн уларыйбакка, дойдутун таҥнарбакка, төрөөбүт алааһын ытыктырын ыһыктыбакка, онон-манан, онон-манан. Алаас оҕотун барахсаны араас элбэх ахсааннаах дьон тоҕо анньан кэлэн араас өйү-санааны киллэрэн бутуппута, аралдьыппыта, утуйар уутун былдьаабыта бу үйэлэр устата. Алаас оҕото барахсан тыыннаах хааларын туһугар хайдахтаах курдук төрөппүт аҕата ийэтэ кыһаллаллара, оҕолорун тыыннаах хаалараары хайдах курдук кинилэр кытааталлара, харыстыыллара, охсуһаллара мин оҕом улааттын диэн, орто дойдуга дьоллоох буолар ньыманы барытын бас биллин диэн, кэпсэтии мөккүөрдээх ороннорун булаллара ийэлээх аҕалара иккиэн киэһэ аҕыс чаас тиэкэҥ ол эҥэр. Оччолорго хайа да төрөппүт бэйэтин оҕолорун бу элбэх ахсааннаах дьон уопсай аһыыр астарыгар кыттыс, кинилэргэ албын сымса буол, аһыр иһиккин сүтэрбэт туһуттан өйгүн-санааҕын сынньар буол, утуйар угун умнар буол диэн үөрэппэт этилэрэ. Хас биир төрөппүт оҕолорун үлэни таптыыр, Сатыыр буолларгын атыы-эргиэн оҥостон, атын алаас киһитин кытары билиигин атыстас диэн иитэллэрэ тоҕо диэтэр оннук кэрээн ньиэрбэтэ суох уһун дьоллоох олох олорон дииллэрэ. Көрүҥ, царская Россияҕа төһөлөөх элбэх предприниматель баар. Боростуой саха уолаттара хайдах курдук холкутук аан дойдуну кэрийэ сылдьан атыы-эргиэн ыыталлара. Хайдах курдук онно сахалар сайда байа тупса олорбуппутун көрүөххэ баар этэ. Маҥнайгы уот тардыылаах бааһынай хаһаайыстыбалар, маҥнайгы оскуолалар, маҥнайгы балыыһалар, Маҥнайгы орто үөрэх дьиэлэрин туппуттара сахаларга бизнесмен уолаттарбыт. Үлэни таптыырга үөрэтэллэрэ былыр-былыргыттан өбүгэлэрбит. Бэйэн бэйэҕин кыайан аһатар буоллаххына доруобай, стресстаабат буолуоҕун диэн үөрэтэллэрэ өбүгэлэрбит. Билигин үөрэтэллэр үгүспүтүн төттөрү түктөрөппүттэрбит. Тулуй, истигэн буол, кэтэһэн олор, утары саҥарыма, тылын төбөтүн амтана уларыйыар тиийэ мичээрдээ, тоҥхоҥно, атаххар турдахха аймахтаргын үлэҕэ ылаар, харчы откаттаар, ааккын түһэн биэрэр өрө көрбүт атаах оҕолордон оччотугар дьэ олохпун толор олордум диэн бэйэҕэр этиэн диэн. Бу бэлэми кэтэһэр, тулуйар киһи хайдаҕый кини? Кини наар стресскэ сылдьар. Кини тас үөрэтэ сымыйа, киниэхэ киһи итэҕэйбэтэ. Кини бүгүн баар, харсын суох буолар кириэһилэҕэ сылдьар. Оннук киһи биллэн туран өрүү үөрүүтэ суох сылдьыаҕа. Онтон предприниматель диэн бу биир тыла маннык буоллаҕа дии. Кини кимий? Кини буолбатах да бу орто дойдуну оонньуу быраабылатын курдук ылынан олоро сылдьар киһи. Көрүҥ ээ, кинилэр төһө элбэх лайк хомуйалларын социальнай ситимнэргэ, көрүҥ ээ, кинилэр төһө элбэх репост хомуйалларый социальнай ситимнэргэ. Оҕону-урууну бэйэтин бэйэтэ ииттинэр гына хаачыстыбалары сайыннара улаатынарыахха наада. Албын буолар, кэтэһэн буолан олор диэн биһиги омукпутун сэниэбитин эйиэхэ. Олоҕу оонньуу курдук ылынар буоларга талаһыахха наада. Кытаатыах, кыһаллыах, Холобур, тирэх оҥостон атахпытыгар турар дьоммут сахаларга бааларыттан үөрүөх уонна кинилэр билиилэрин туһанан ситиһиилээх сахалары өссө дэлэтиэх.